Tú. Estoy en el salón, ¿vale? Marín. Están arriba. Arriba hay dos. ¿Primo no te ha dado? No me ha dado. No, va a dar la máscara. A mí me has dado, yo me voy. ¡Muerto! Solo por aquí. ¡Muerto! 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 Es del cuarto de ahí, hay dos. Del cuarto del fondo, hay dos.
¡Muerto! ¡Ay! Granada. Espérate, voy para el otro lado, Tírala, fuerte. No, vete por detrás. ¿A qué quiero ver nada? Ah, vale, pues cruza. ¿Muerto cruza? Nada, otro ahí. Sí. ¿Lo has dicho? Sí, no hay más. ¡Ay, muerto! ¡Muerto! Buenísima, Adrián. Eché la bomba, ¿vale? Eché la bomba. Está verde, es nuestra. Lenny, necesitamos apoyo aquí en cocina, ¿vale? En salón. Hay que cubrir el salón. Quedan 6 minutos, ¿vale? Aquí hay una bomba, una granada. Bueno, si no aquí... No, la voy a poner en el estante. En el estante hay una granada, ¿vale? Señores, rápido para el salón, por favor, que estoy solo. Recibido. Perdón. Perdona, bicha.